Ia se kuku lalo kaku la au fa mole ya ba ko fa pelo ya kuia ile oi ya tio bai ora ga kala ga ko yo maya mari mai su mai ma ko ile kala mai au ai ora ga sa kwala ora ga fa la ora ga sa kwala ora ga fa la ngilangi wala bolo fa skolu sala bolo fa palu ya ka ke ko lo soli ya ke ngangi lo soli ko la pui la o ko fe kalai wa ke va ga vai fa ai la vale wal malo sal munia fa le polu ko finga fa le polu sal munia oi kala vai fo ai fa la ese wala ka ko ku malo ya fo ya lisa ya fio ya Samoa pok kama mainga bola ku kama li soga ku pule ku au malakau wala ai kai fo ba fonki ya de ku malonga o fa inga o sa nganga ngumel kor a fio mai kala mai au e mai sa ku kama fa saule yo ka Faipule alor pale yo ga ya Sala malo a fu ila mo ngi kai au ku au mo fu malu o ia whaka whaare mau ko leo o kako ainga sir whai ngi kai au. Ponga ke vang. Le fio mai o le fionga i le ni pale mi e winga leo fio mai e whape foile. Leo ngari ele kai fonga e whape foile, fonga whakalai. Ia le poia maualuga o Samoa leo wa kingi kauao ma wa kawe e le maoka i le ngi kai au o sui filifilia o whapengaunga. Faia mai le fui a wa maoka o Samoa. Ie. Ya, langi mamama le soi fo maka ngofia ni ngai kai au. Ya li la fosi kako pepelo. Fosi kako kala. Wa lewa ngau maka mai mo va mai ka olu manga o ngai vai aso. Wa mawai se kongu ma se mangaku o le kai o ngai ka fu nga sui se si ala va. Mali. Fo. Leo se maoka e fa pe ka ku ki kala ngafa i le maoka o ngai. Mong. Ie lava. Dai. Wa sa mola vo ia wa umba kofi. Samoa le au mamala i le whasaunga au malonga aku wholasa. Ionga luma whakukoko maunga papa kuloko. Au whape aku o le paia o lalonga fuafua. Ma lia ma le vai koe lau i whape foi maunga mangua o sala o le ka whakolu leo kumua. O leo whaka lolo le mauka le kai au le ngai. Mali e. O. O fui whaku mo vai kuku o vai loa whingao. Makia i kuau. Tale whape ngā fui sila ngonga. Ai. O ia malai kele ma malo ku mau whaku le ngai o uku moe au mo whai kua o lalo ifi mo whale sau. Pa ia ngā o sa moe a maka mai ai. Whalingi usa se ia pa ia whale ka pau. Ie lava. E. Mo mangaku lea. Wala wale la unga. Ai. Sa o le lei. Ka o le ke vang. Anga ka ko fua ko finga le mali ko si mo mo le vai oa. O mo whaka o ko upo whale upou le whao ko finga. Ie ke vanga.
Au ke vaga ma vai fale masale murianga e ke wai upo Samoa. Ma fuanga ele inga ula vale la launga ke vaga ma vai fale. Paia whakolokolo. Sala lewa kau sila mai kasi ngai makai makua ole kungu. Au ke le fia kala ngafa. Awai ele me malia wa akaku kala ngolo ele ngafa. Ole fia mai o sa Tuala. Ole uluai aiga kau kupu leo Samoa. Ole paia ole aiga whaalangi lenga masa sa ile langi. La le wingo le mea. Nga umaloga whaia le kua kama ewa Paulo kuala masala. Ke waka mawai whale. Mafuanga le ia nga foi kuese a kama ia. Ke leo le kungu e sili. Ole ale masa sa ole langi masa. Mafuanga ia. Nga sa sai angelu le langi e fio mai kuala masala e leo ki kama le lalo langi kanga ko le langi nga fio mai le langi le lalo langi ele nga mi mika le launga ke vanga mai fale ole la kai mai ya ko sa le aula ole makua au ke vanga mai fale o si e ko e fa ye ko vai kuku. Ole fia mai o Sala le ngā ole Faipule ole kamau le kumalo. Ao ke fongo vai kuku ele pengu le ava Sala. Ai va venga ka mafua nga fa kupu le kua. Mele wo mga ko lau le au ili se la nga sa ala fail ka ko se mingale ka alu. Ole saili nga malo su amba mali koa. Malale le kupu ka mai ka kali le langi sa lo malo le nga pinga makaungu ole kaya le fa langi ngai makangi fu ngai malaka a le wa vea le ko masaka foi mola ko malai ole kaya o fale u mau ko ngiangi le wa vea fonga le ko masanga malai kasi ai making ka wa ia le kalesia ole mele nga kupu sala foi la kele e leo se mala. Finga ngalo le kua wha kupu. O le whiau. Sau ma le angelu kuala masalaki a waka mawai whale. Awe le kai au i malai ola mga fuanga e ka loko kongo le kua masanga. Ia vai lau kou le sao. O le ale ko finga le akungu. Ko finga ku iaga kua. Le oso le ngā alunga lue. Anga le kau mali wakongi. Masanga le launga le ngā, sila la o kou i wawenga ngā kupu e lea kua. Ese mea ko ai e ilonga whingalo. Au mai ai lea kua kai au ngei e kolu le kalesia, ka loko le kua masanga. Ele ai ka lafu la le fio kuala masalama ke wanga mai fale le kua masanga. Anga le ngu o lea kua. Mafu anga fōru ngā lewa sili, lama walenga sanga ngā ngumela kolu. Ole ku malonge o nga mangungu melekas. O va venga nga faia le kua. Pinga ngalo le kua kuala masala ke vanga mai fale. Au mai le kai au le ala kele. Ka oko kua ma. E vai lau fa ku piko nga e kale sia la iki le ele makisi mala mosa. Ai mai ale ka koliko fa o nga kong. Ai kause ke vanga le ka ukala. O lesi le fa nga mako ako nga mako mai ka wako. Kasi ngai ku malo Samoa. Ma fi ngau le. Sai linga malo le ku sa al koko. Ako fua ya la waki nga mula ulu. Ku ilangi le ya kau amal kangalo. O ai isi ko magmagwa yai. O I inga ole maupunga kuala masala. O malai ulu ole makai ole ku malo ngai. Ai ngai makevanga. Yo. La ko wi nga foa i so fua wale sa ilinga o malo ke vanga nga ka mawa ule ka ukala me fo le lenga kole la unga ke vanga le fa o ngo fa pelea ke vanga ya aloia ile fa masausa ya fa kai e au nga le mele o ke fa makala o ngisi o ka ko ku e muli mai si au ko kala ngafa ya se o ke vanga mai fa le u ma ngafa o Samoa aka ke musu e kala le mea
anga ukalangolo le melonga winga o sakuala e ko ala fa au ka mai ainga uma o Samoa me la lea o maka mai ki vi so o fa ngongoi o le launga foi le mau kalngai o le launga mo molia ko le fe au e leo se launga fa kupu le fe kanga pe ya le mele ke maka mai ai o leo wa kulai le fionga le pale mia male fa nga malo o le mole launga fa ko inga sawe avakule fa mungia ai le sawe launga fo le fa kupu le mole fe kanga ai mole fe vai vai o lau ko nga luenga nga wala fo no lau fionga le pale mia fa pe fo le fionga le fonga fikalai fa pe fo kai fonga mole pa i o le vang fa fai o ko mamanga o ko mama o le manguia ma le file mu o le ku ngau yo ko au belea Kai kai le lo Samoa wa ko va mai ale fa manguia ku wala masala i lo ko se mai ele anga wo mo fa mangingo o le aiga nga kofi mai le ku le lang e pa wale o le aiga Samoa masa sa ile lang ia mo le mai ko fa ma fa ka ai pa fo le ngu a ko malanga e au le ese ya le au va nga ka mai alo fa piko le ko ya la wala va yo wo ko manga ko ile upor ka malo le onge fo le e leo se me le mo ma kai Samoa la ngomi a kasi lua fa fonga le ku ai ko lo fa ko la o la ko ngia le mo manga wala vale alo ia la fa alo ia la fa alo la me wa fio mai makwala masala mal mapu masa kwala so po me ke vanga mai fa au ngai ngalo le ka ko lu se nga wa kupu mai ole ku malo wale sa ma o ke kalo fo la so ngai akura ile ka ko malo ave se kofi mo ale sa ave se kofi mo ale sa ya ole ma ko kalo nga fa manguia le ku fa kailo ko pule le o mau kala o ko kofi mini sky le fio ya sala fa kai lo ko fa ai alo mai ola ma ko fo ya ka wa ka ma ku ya lo le ko pe le ko fa filmo pule ku ola se mewa a ya wala masala fa pe fo le ku malo ya ka fo ka wa ngai le fio mai mo ma ku sa le mai ka ko fe lo ile ngai ka ya mo lo ele foi lá uma com que moe ya alo mai la fio ko palmia ole ka mari ka wala la fio ya ole pa bebe le o fo wak ya ole su ka su ngawa a vakule le mang palang e ka mafonga ya uma a vakule mo selengi o nga fa ka wai le mo le poviola fa fanga o akul ka usanga la wa lima peongo ya mang palange melea o la fa wala kul selengi kai mau ya lo fika ile o fa ka mali lo fionga ba bia wa makiwa ka ko ku malole kongo lase eu fa penga nga fio mai male wa fonge fa pe foi ku malo ya awase ko fa la wo fio ngile ia a basa usawia kai le langa kai le sek kai la use papa kai lu ko kai ya mo le akul ko fa le fio ngai palmbia ile ke kusila kai fai kai fa lolonga mai ko fa ya la wo fio ngai fon fikalai ya ole fa lolonga le ka wala ku le wo fio ngai fon fikalai ole ko fa ya ka o se be fa lo ko sala mo lo ngai malo ila o fionga ya mo le akul ko fa ila o fionga ile ke kusila
Malo. E mangkofo o kako paki o lef kwa kula i mai. E nge i meange uanga sala le kumalonge i leo mai fai au tango kulango aso whapengei. Ai mangaku o mea mamanu lava ia, ala kasi le maunga yolo. O le whalolonga le asalama longa i kumalo a wale kako vanga whau fai. Tai. Ia o le mau o ngai fio mai le fio ngai sui fong whakala ia o le. Whalolonga le lau fio. Ia la fio ngai kai fongo, ia o le whaloloku le asalama le kumalo. Ia e whapefoi le fio ngai sui kai fongo. Ia le lava loa le kako ionga i Faipule Faipule le banga fai o la mo moli ako aku le fa lolo le asalama longa i kumalo i lo ko fio o le kupe nga mo le makasia mangi fu la le mele sa ye kako yaso le o kupe ya sa fa nga kako mo makasia mangi o ia mau ia ole falolonga le lau fionga le foi lau kus Ai, e lava le, ngaku le. Au ngang, ia le kua, lau pule lea. ia e ka o kolua le seunga le fionga ia Sala a ole me mali ole paia o sa kuala le kua sa kuala wal mo kua sa kuala le la maia le kua vau ia ole palolonga le Sala va ku ka funga o lo fionga mo pa fengai mo sa fkalai Ai le, lo manga kua le. Kua ia sa kuala. o fio mai le nga vo kaua a bui inga ia ngai ala fala fakunga o lo fionga o le Sala e ke le saola le langi lo bui e ke sao le langi lo suafa Sala ngai ke fio ai ia o le whalolo aku le Sala i lo fio anga whainka Kai lo fa ma ke ke o le fionga ia Sala o le kause ke wanga mai whale o le laf kwa kula i mai suinge siringa o lofa i ai kui kui ngā koi kele whaka whamanguia le kua i lo kula i mai ia le kua i lo kula i mai whaika o le makua o le kumasang ia ole whalole ia whaka ia o le la o whai mea le lalolangi a le whaka musu mai vai whale le ka whau ngai whamai o le su mai le whawhenga Yo e fa kai le amo ia. O le kala le magui ai ka ko. Ya ke ku si le sunga le foi au. Kai le au malos. Kai falo alo. O uia nga fa le o fa so pulo vai fa le yo se a ye se me fa le con ya e fo i ma ko e fa ka mu ya yo se fa sala ngola so le ia o le fa mai o se ele ka ia i fale le fionga ia Sala o le kofi o le kumalo le Sala ia o le ke kusi le ka wala ku le fionga ai manga kua fo o me fa pengei o me la ia kwala mo Sala e pala ia ke vanga mai fa nga va nga ko fa fo mai le ia ka ia ngo manga kulea ia ele kau fekala ia o le kako waso Le ia ngo va le ko fa fo mo wale se la unga nga o kala mali e kako ke fo ia ela le ia o fo la afkala i ngi ka ia ngo fa pele finkar kako fa finga ia finka o ko kula ko ma ko singo le ku ia le la fo le o le ko o la fa penga nga u mo ko ngi ka ia mo mulia ku le la fo le ile ke kusila ai
Oh, pela kola. Lau fionga le fong fikalai lau. Lunga wa pa o le fio aku kuala le o le si le sua fo ngul ngai. Wala le sanga. Masa ngo mangi ya kia o longa mimika ia. O le wa kula mai ave fong fikalai ai fa pe o lu o kama kwa yo avele. Mela le ia langa fa lo aku le lau fionga le fong fikalai. Suange polo mo ko pol koin. Ia mele ngo o le ka mau ia le fo ile si fa lo a kwala la vale ile ia va wao. Oi kalo fai. O le lo mo ko o foi le ngolo mo. Ia yo suange pole ngolo mo. Ia sa o le mo lo mo ko o ia fa fikai. Ia le ke mau mo ia le ke fa pe o se pole ngolo lo mo ko. E fa sala i o lo pula. La kwala i la o fionga. Kai. Painga kala lua whawhenga iai. Ia ka mga kule, ia foi mai sa mako. Kala ringa i kai au. La foi se whawhunga aka ringa i kai au le mako kaum foi akua. Le so o le mako kua le au le mako pale ia maru le vai. Kali kongu le whamoe mo iai leo mei e ko ke fia sila sila iai. A o le nganga ma le fua kaualunga o le kai au le ngai. Wa fio mai kuala masala. Vaku le whamanguia ile. Ulai mai o le kako malo. Ia. O upu masangi. Ia o kako ka ngaka vai vai. Sufi le nganga o le kua. O koma i le kua lau koko whai mawai e o mai ai le fisosangi a wale. Ka inga ma le whakaukainga o le kako malo. Maua lau koko wha. Koa i le maui. Fionga i li Faipule. O le lo maloma se kai au mua mua. I whapenga o ngā. Kofi le ka pengeka e ulai mai le foi awale ka ko malo nga u mako fa mongi aku ya pa yo Samoa fa penga nga ka ko poko ngai ka ya fa mongi le ko ngol ngai aso ya li mai le vai o singa fa kulua ya lange mamale sunga fa fenga nga ma nga ulsa ya wa ko ala musalama ngai foi ku malo a wa ya o ko ke popule ola fa solo a ko lo foi le kuwa ya mongi le ka ya Ua o le foi fa manga ku mai vai fale le o le me o ko le fai o le sa ngol me o yo le kapoinga wa pe foi nga mo mali o ko ke kapoia e ma fu nga fa manga ku mai vai fale me le kapoinga o la foi ye mo vai fale le kingi le o ko bela we basagi ya yo foi va ke va lo fale wala ko kapoinga e malu me la ku ya lo ko kapoinga malo fa kai malo ka kuwa ia le mako kala le ia mungia le kai au. Ua whamalo le vanga whakalai ke vanga. A sa vali le ukusami e kau i malai Sala. Nga kali le a muimuia ma au whai. Ai wha sufi le malai vai kuku. Pe o a au o le kako uku ngā sami wan. A wha sa vali le imoa. E kali lava e kau loa. O nga momoli la ia i lou malai. Ia ua o e ke ngawhanga whainga pe i luma pe i kua. Whapele o se whamkalanga. E le koe ngā ngea sa ukalai whai. Leanga ke le kaso kanga. O la upu leo lo uloko. Au lea la alafo le la unga ua ia kumua mapule. Whai se la kukala. A mau se kasi. O le ngae ke se e whakasi ai a walo whala se se. Ia le kako usonga. Kaisa leula. Ua le pule ongo i sala whai. O lea u whakafa. Ai o ngoro kai miale ngei, a lea la ula fai, lea ngo sioka lima e pa ia isi o ka maka, whapelea, la whakuia ia wale ko whawhale polunga, le whakalia kufo ia kumua, wale muenga, ia, whapupu, e peifo in whapupu mai ke vanga. Alo. Malo leu ka whako inga sa le eula. Ia ua karawhea ngai le leile whakau, lea ngā leu pumongi, ia e ui whaha kau le pau. Ia o le mea lea, whawhkai lau whaaloalo maualuga lea. Nga whapele o se whamkalanga, ia, siaka, ia, lea ngai whapea ngāre kako wangofo. A mai a ka ua, ia o ngō walo kule ia ku mua, mea lea, ia o mai lau whaaloalo, mai lau whakukuanga. Ia lau kamwhai a wase, upu pe kasi pe lua, ia o kako launga laua, fonga ke vanga ngai vanga le aso. Whawhkai sa whakula whai. Maua le upu le maa ngai e lau whalonga o le whakuakuanga.
Anga le ingoanga ka ko paki. Ia leo mai ka wa ko lai ku fa fa ngofie me uma. Me lea alo inga e launga manguia le fa manguia kwa siaka. Kai lava. Ya, le muenga ya kapua yaku alo i lauru fa kau. Ya mai ya ka ko karangola iskai murmuriange malangang fa alwal. E vave alma ko fakau. Le anga whainkao. E susunga lufi, sunga ku sa mau. A mai alfa maungange ala muenga. Manguia a koa. Fata. Ya whainkala o el mukua. Sa mau. Ya o feo iei lau. Feo iei le finga ngalo lau sunga. E lafo mai se i. Whaia se kako whamkalanga. Tai. Lufi. Awal meu ke polei ke o se solo o kupe. Langa o enga ke fa solo mai ka ko ke kusi. Ya, me so fa mungyanga. Fa kai. Tai la. Kasi asi meu ke fia. Fa sa o ke de yo o ku ya, sa fo kula fai. Ole kulanga le kako e kale sia ki kele ia ke vanga. Ia. Maka ngiu fe ngai male akai. E kausie mango maluasu fangua. Ai kuel ko sa fakula fai. Fale u mo ko nyangi. E kausie fuki mau apau. Ai kuel ko lu mo. Malai ola mga fuanga. E kausi ke vanga mai fale ai kuel ko sal aula le faka kianga ka ko vangof e lengi e kale sia laiki e kale sia i al mekisi male la mosa o kusa o makako kusa ka ko langa kala kul so kali mai pa ia lo maka fa o ko la ko a makala ulaunga ia o ka ko foi kalo la e fa ma yo ia pe o le ke fa fonga mai nga fa ma kong ia o ke le o kala kulanga fo yo o le vole le muenga le la o ka ko ilunga kulanga pe ngai fa kai ke vanga ai el mesiri de wa kau mai ai ya sa fa kula fai ya aloe e manguia lau ka po ya kulo mo ya fa kai le muenga le fa lo maualuga. Ya le aluloa foi le va sa fokula fai le anga lele malumai le ikule o le fio mai le fionga suitaita fionga fonga fono ya mai ala ko fa manguia ya ka mu fai se ka ko kala ya pe kasi pelua ya fai ka wang aiwa kan masingei le fio mai pa yori kumalo ya kai ya tai lava malo le fa alu fa kai mo fa manguianga le ale masal salo ele ngongo le wa e yo lo kele le kosonga ia ale ainga sa mang o le foi u fa i fangua a wa sa e fa ka ma fa eva lo ki fa moanga ma ko langonga ia e u ya foi o le asi i lo va ala ia le anga popo e mai ka ngalu sa le murianga le ngaka foi o le mai ka wa ia o lele wa ami kua papa ka yo o masinga ko wa le pa ia le afifio mai o pa ia o le kumalo nga ia ile se langonga sa fokula fai o le au le ko apa le mamau pa ia foi mamalu Samoa mai lava le makafangua i saua se ia pa ia si o fangua ia iso makulangonga ia o le wa mai ang fkalai ia le ko fal makua fkalai ia pe fe nga mali le fkalainga ia fa fikai mo se minga ngai vai ngol kaiau o lo ua mangingo ma malama ua ngau fale foi finga ngalo ma lor kako fisanga inga. Ia le whaukanga ua ura lafo e peo nga ewa nganga whikalai e ngai vai ngole aso. Paulava leo sa mako kala, e le uminga ua e le sa mako launga, ua le se vai pangoa e le yo o i le whaukanga vai fale. Ia le anga oi kausi kupe, kausi ia kuala msala, ia whapel pa ia o le kumalong, whapel leo sa mako kala. Ia o le awha ia le kaukalanga e whai mafonga kaumulimori. A ua le fio mai o le fionga le li palmia, fionga le fonga whakalai, ma le sui fonga whakalai, sui kai ma le sui kai fongo, ai al pa io Samoa, ia ua ngopia i ngei maru, ia whapea foi le sunga i whawhea ngainga, ma le kapua inga mai a kungue mau, o loo kari mau, ua kasi i mākou, ia wāl wha moe moe masi i mai o i kumalo, whapea leo sa mākou kala, vai whale,
ia momoli aku le angang faafkai kele ua kāla le konga. O le konga le ainga sa kuala o le ngaku ma le ngafi. Ua ia au le se lengi paia. Ia ua kau kupu lau whaaloalo. Ua kau kamali ua kau whale uporu. Ia o ngā mākou whapea lea kua manguia. Lolo uifo lo ngalangi o manguia. Kau I whasau kua lasi, whasau kua kele, whasau kua se lau. Ia la kā kou kele mai loa. Ng whapea lea. Ia le angai whai foi o le whai wau pule. Ia e whainga kā foi le whai wau whaaloalo. Alo mai, o leo le aka umwhaiaku le fionga le palmia. Ia whapea foi le kako vaenga whau whai marikapu ainga. Ia waringa yaso marikako laurua fisilfai. Ia o le whakamari lea le pai o le kumalo. Kasi le ape kāla. Ia o le kōwha lea le pai o le kumalo. Kasi foi le ape kāla. Ia o le mea lofa le vaenga whau whai. Kasi le ape kāla. Ia e le ka ia foi whale le fionga le li Faipule. Ia le fo pale mai le fionga sa kalai le fionga ya Sala ia ko fale le fionga I lima se lau kala. Ia o le maua ile silsila ku ale a fionga ile palmia marka ko ainga mako makamaka malangang falo alo ia o le fo e mai le fionga ya Sala vai mili ia la ko nga sa inga nga suor kaya mamuai malai fa nga mea le kungu ia o le falo alo le lau fionga ko se lau kala. Ia, whapea foi e le mwhai o ngā inga fia isi o ngā vau, I le fia o le kofi e pe o ngā mai aku ngei, le fia o ngā ia Sala pinati, ia ua whaalo alo foi le fia o ngā ia Sala Paulo, ngei pai inga, ia leo ka penga le ko whai la u fionga. Ia, ma lo whawhale upod, ia, walongo whawau kuil marungei a wale whaukaukanga, ia ngwhapea lea, ia, sanga maua pea le whaukaukanga, ia e pola pui a wā a inga le ngaka I lea, ia le vai fafo male malo Samoa ia lau ko fa vai fale ia o le ke vanga o le ulafo le I lima se lau kala ia alwalu le sama ko kala foi mai ia manguia kele nge yaso fo fuanga mfa kaunga ia mamalangi ia walpa ia ka pau mainga mo foi fa fale upolunga ia ke ko fale upolu ko fia mongi lava ia o fale upolu o Samoa ia lau ko fa mo ko kalai ke vanga vai fale ia aliliu le vai singa fa ngole ku ia mau ko fa mau le fionga le li palmia ya fa furu mai langi le ko fa le fionga le fong fkalai mal sui fong fkalai mal pa yo vai fa fai ya mau foi fa kumul fangifo awale fai va fa uskaulanga sungal fa fengainga ya mau se penga launga le ko lumangei malolo ingal ka kalanga sa fokula fai malanga fa loalu ngamula ulu pa kele ale fkalai fa loalu sa umanga kuae la fikalai mai a Asiga nga yo ya la ko la mo fo ka o pule sili yo mali lava ka o ele sa kile ka fo yaku a o sili ka o wa kili ma wo mo ile aso ngi o le wa fikalai kai lava a o Asiga nga o manga wa fa la nga mai Asiga yo ia nga ka o ya ki nga wa ku ko nga o vai kamo soali ngai no mela le wa kau fa pu ai se fa ya kwala upu le ya le monga se o le lave ale o lo mai ka upu o le ka ko ngalu nga fa fa le upolu e ai upu ke wo me o la unga ai le ki upu moi se o ke mai ka mea no e fa pe o lilo ila lo ya Samoa o le la unga le ulu moenga sale muri anga e fakulo ki yo no su ila ula yo e ke vanga ya vai lá o ele molo que ele vai ale ai saulaia na o foi aku yo e makua ka koli ko ngai o makua sa foi le sila uma makua oi sa le sila uma makua se mo o pufa kula fale ya ai o le aso ya o moli aku fa ke kai moli ngai aso yo kai o ngol mo kal ngai ai o le fa tua ile tua sa mo ta silengi me se fa yai kai mo ya sa o ya mo ngia lau Ungia o ke vanga. Ke sila fiele kale sila mako kakolik. A anga sala. O nga eru le ya pa ke le fai me ka o kofsio. Me nga le ke le popole a wanga sala ngai. E ko fai ngai fal kofsio ko mangalo. Me la le ya mo wiel ka ko was. Ya fa mangalo. Ole. Kalenga. Namula ulu. Ya o mangunga mamanga lo ko mau mal falo ya la usi le fanga le kwa.
Ko kiliva mai se awala vang. Ya, manguia leso. Fa malo ke vanga, fai mai le linga o vai fale ke luso. O sila ko le va ke vanga fa mai la le rope o la ngi usila nga wala ba. E ke sila fia va. Kai lo ko va ya E ke sila fia foi o va o. A usa fai loi. Longo winga o o le pakele. A o le kalmisava i fale le ko ke mafuka ngai yo. Ya, ole Talai falo alo, talai fato ina lo lengi te vanga. Ia tau la langa sa mātou leo, sa mātou whatau wā. E uina le no foil no fota vita. Ia o le pāle mea whifilia. Ai mātou lava. Ia o lo la langa o ngā nuenga whaleo e tia nganga. E tumu whawhitai. E nganga whawhitai ua. Tala mai ao whio mai i o le Itumalo. Whio sa Tuala ma mapu. Whalwalu man whalsifuru. E lo tausi lau lua la unga. Te vanga mai whale. Sal murianga. O e le titi le tāu o le nei aso. Ai sea. Le ua mapu ane i le Paulo. Ia le whionga ia Sala fata pinati. O lewa na ave fua. E le lai tu o le vai. A le alto whāma le whautanga lewa iai le tātou numa le tātou Itumalo. O lewa au mai i nei le whātua tua i le atua Samoa. Lau tau whaaloalo. Mea lea i le whaingo fia le nei aso. O lewa to pule te vanga mai whale e asa Tuala. I le whātua tua i le atua Samoa tasi. Le whaau au le fua o le tātou Itumalo. O le fua o lewa o na tautua iai. Via le tua le tautua Sala fata pinati. O le tautua e alofa. Le tautua e tausi le Itumalo. E fol mātou tali tonunga. Le a soli muria. Au vai ane le suafa. Le whionga ia Sala Paulo. Ma o le nganga whawhataina le aso. Ia. Le povoi se dilo ele. Mawhtanga ma le whionga ia Sala Mili. Ma alo whawhatai. Ia le tua ele. I mea ua whaia. Ia o no le alofa ia Samoa. Sa mātou leo lea. Oi mole atua ia le. Whātou whala inga le tawa. Whionga le pāle mea whiwhiria. Ia ina wai le toi maua aso whapenei. Le toi maua aso whapenei. Au le nganga e tumu le whalo alo ma le nganga whawhatai. Whawhatai tele. Whawhatai tele. Le whaua mai le. Le sono le nei aso. Ia le tiu. Mātou te whawhatai. Le tui sifo. Le tua masanga. Ia lo ta oto ai. Le tāwha tonu. Le tāwha tonu le tala le lei. Whawhatai. Whawhatai. Au te loa alwhea ula mei tua. Ia nofo pele. Nofo sanganga tonu. Ia le nganga lea. Le nganga whawhatai. Ia. Tātou tau whaitalo le tofi o le whionga le pānmea. E le whaingofia ne yaso. Aisa e le whaingofia le liuina o le fast food o sanga. O e manuia whai o le whionga le pānmea. Manuia o tātou Itumalo. Ia a se tautua sui Faipule tos fumaltasi. E la lango mo le manuia o Samoa. Ia le tua. Manuia ne yaso. Wa te asa wila wa iu tātou waso a te ua tō mānatu le amana ia mai o lo tangata. Ia e whaangalonga tāte mi whapea sa tātou momoe whatasi o toi mai tauina. Le pa ia mal mamalu o le vaianga whauwhai whatutua le atua Samoa. O upu whai u laso nei, o la walu malo fia malia o loto malo o nganga whawhatai. Ma nei al saunoanga se tasi au onga tātou whai mea fia. Tātou mo le loto fia ma le loto whamanga. Loto mamanga e le whaingofia le tō avenga le amo. O te iloa le lei. O foto te to e masa salomai ia le tofi o nei Itumalo tautua ngā maotou Sala Paulo le ovaa le walesi le loto ali saisa ma sifo. Ia whapea foi le paia ma le malu o le tō pito la au tau ave ele mamafa o upu o tō mamanga rofania le atua le tō ngā luenga whai le amatu talo mai tua ma tāpua ia o tō whaiva.
Mau pe le nga ki fia man fai me fia ia o toi puia manuia toi te mi ne aso so fu me manuia. Ia o la tatu fa pena no fai, manuia ne aso.